arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Adım Öylü'nü size okula gidiyorum. Mesela bu ilk silahımızdı. Bu sulu artık çok yumuşadı. Elimize çok yapıştı. Biz de onları tamir ettik işte. Sulu bolasa ettik işte şimdi. Sulu bolas iyi geliyormuş. İşte artık sıkın, tamam mı size? Çünkü yoksa gene bozulabilir belki diyelim size. Çünkü Öylü'nün kanalına hoş geldiniz. Güle güle. Ama bu şeyini göster, slime'ına bakalım. Bakın. Kendine geldi. Bakın bir de buna. Kendine geldik işte. O başım ben böyle yapmışım. Çok güzel değil mi ya arkadaşlar? Bence siz de yapmalısınız bunlardan. Ama şöyle bir yapıştırıcıyla. Ay çok güzel attı size böyle. Çok güzel. Sen şöyle koy anneciğim. Biraz sen. daha boraks lazım sanırım Evet ver. ona. Bu kadar yeter mi? Ay attı. Ay çok yumuşadı. Sertleşmeye başladı. Çok yumuşaktı çünkü. Şuna bakabilir misiniz arkadaşlar? Ben bunun içindeyim. Ben bunun içindeyim. Göremiyorum sizi. Ama karıştırmak yasak. Oldu mu sence? Oldu bence ama arkadaşlar. Biraz daha koyalım mı boraks? Evet ver. Yani şimdi daha iyi oldu. Ay çok güzel artık oynayalım. Şunu açıkından koyabilirsin anneciğim. O kalsın şimdilik. Bunu hallederiz. Evet hallederiz işte. O alet ve bu daha güzel olmuş bence. Hangisi güzel diye bakalım mı? Hangisi güzel? Hangisi dersen? Bu biraz daha yumuşak. Bunu biraz daha borakslamamız gerekiyor daha sonra. Ben borakslayayım mı? Şunu çıktım şöyle yana. Şimdi bunu Boraksama. birazcık yapalım çünkü bu kendine geldi arkadaşlar, bakın. Sen onu arkadaşlar göster. Ha oldu da ama burada. Şuna bakabilir miyim? Hello. Aa köpücük patladı. Duydunuz mu? Yap bakalım, biraz daha yumuşak sanki. Azıcık daha gerekli Evet mi? ben açıkım daha belki gerekir. Ah tamam çok geldi. Tamam. Arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Bak bakalım çünkü bu Bir şey kendine çıktı mı gerçekten sen? geldi. Ay diğer çocuğun dişi çıktı diyorum. Açık da karıştıralım. Okul pokulu sirpoyu. Ana sirpoyu. Sesi duyuyorsunuz mu? Hatta bunun sesini duyuyorum. Anne bana milyonlu el sabunu al. Oy. Sünger boblu. Ne? Sünger boblu aldım. Sünger bok bana şey yaptı. Neydi? El kremi al. El sabunu. El sabunu. Oldu mu sence? Oldu Bence ya, oldu. harbi. Bakayım. Aynen bence de oldu. Biraz daha Bence- iyi. Eski haline göre. Açıkın daha belki yapmalıyız. Yani ne olmuş slime'lara bunlarda? Çok yumuşamış slime'lara birazcık sıvı boraks koyduk mu? Bakın kendine geliyor. Biz bunu çok önceden yapmıştık. 4-5 ay oldu neredeyse, değil mi Eylül? Bir tane dört Çok olmuştu. Ama çok sıvılaşmıştı. Şimdi kendine geldi. Ay. Görüşürüz. Anne hayır. YouTube'a gönder tamam mı? Bu Tamam bir sefer? tane. Fış çık çık.